Umjita uyikhosi but uyibhakaniya futhi at the same time. He's my brother. I know him very well. Sizalwa naye from esiswini sikamama, same mother, same father, yabona. Umjita uyayazi, uthandela ibhakaniya. Oh, nibuye emzini eyi-one? Yeah, ubhuti wami. Oh, okay. Oh no, So, lento ayenzayo uyayazi, asisho ukuthi akukho ukuthi mhlampe uyafotha noma wenzani, uyibhakaniya vele. Ezwa, uyayithanda ibhakaniya yena. Hawu, khona ukumbona Bhakaniya, but what a beautiful game by the boys, Bhakaniya. Thoughts on the game? Yo, abafana badlale kamnandi shame, especially for mina. Yazi bengizonika bani i-man of the match? Bengizonika uCM. UCM wenze konke kade kumele akwenze. Yabo, but ke ned ukuthi nje just nje is a unlucky man. Is not is unlucky since nje yaqala isizini. Umfana udlala kahle, akekho umuntu okwazi ukumbonga. Akekho okwazi ukumbona ukuthi into ayenzayo i-right, kodwa ngelinye ilanga sombonga, yabona. Not ukuthi khona into wrong ayenzayo. Umfana u-right, umnandi. Ned ukuthi uMbokazi ufikile wasinike happiness, kodwa siyabonga ngalokho ukuthi kahle kahle, actually kahle kahle kuPirates kunama player amaningi kusamele siwabonge. Sikweleta abantu abaningi. Siyephi ngalokho kusazokwenzeka, umuntu nomuntu une-turn yakhe. Iyeza i-turn kaSiyema, iyeza futhi i-turn yamanye abanye abaningi, aboMremi, abobani bani, ngabala ngithini. Baningi kakhulu, sisayine kakhulu this season. Si happy futhi. We are happy people once and always. Once and always, Bhakaniya. We saw uMahopa missing a penalty, and we saw ama fans, when he was subbed, they were booing him. Surely that's not something that you wanna see as amaBhakaniya. What did you say to lamaBhakaniya who are booing our players? No, into engingakusho njengamanje for leyo nto leyo, yabona, as a supporter, a real supporter, akumelanga ube yifan, kodwa kumele ube yisupporter, kumele ube yifan. You need to support each and every player in a team. You need to support each and every player in your team because actually ekugcineni, at the end, siyibhakaniya sonke, yabona. Uma ngidlalela la team lana, nginaleya nto ukuthi ngidlalela i-team enkulu, not just nje i-team encane, yabona. No, thanks, Bhakaniya. Bopha. That was totally wrong. Ah, no, that's totally wrong. Bopha, bopha, Bhakaniya. Bopha.